Ruḥ aql-aɣ. Neccin nhar-a ḥumt ccen amrabeḍ, Bir Lewis, ma d win. Amrabeḍ n Sidi Ḥmed Lewis, bac tusam ttesrib i d-iggin, ḍfar-aneɣ. Ha? Qawen Sidi Ḥmed Lewis, d ijj n tturat tarixiyya, d ijj n tturat tuɣa di lɛahd n listiɛmar. Tuɣa yiwdan di lɛahd n ljahiliya. Ma d amrabeḍ niɣ min yeɛni? Waniti d amrabeḍ n lawliya, Sidi Ḥmed Belwiz i s-qqaren yiwdan, mac netta neccin x lejdud-nneɣ. Amrabeḍ-a tuɣa zi tturat n lɛahd n listiɛmar, ami tuɣa di listiɛmar, tuɣa yiwdan di lɛahd n ljahiliya, ttawyen-d iwdan, teggen-d ṣṣadaqa, teggen, bac ad tẓarem rxun ccix ccen ttexrib i yiwdan, wa teḥti nca tturat n lwali ṣṣaliḥin. Amrabeḍ-a tuɣa zi lawliya ṣṣaliḥin, tuɣa imrabeḍ-a. Ma d aspenyul? Allahu aɛlam. Mac tessiɣ x lejdud-inu. Tuɣa imrabeḍ. Muhim d amrabeḍ. Tuɣa imrabeḍ zi lawliya ṣṣaliḥin, tuɣa teggen ddwa, xneq ɣa yessas fus lmeɛna teggen fi deg nniyyet. Taweḥda, iwdan ami yemmut, nḍren-t dan ay tiggin xas lqubbet, bda iwdan ttasen-t ttẓuran, tqeddasen-t. Li'anna tuɣa di lɛahd n ljahiliya, wa ssinen ca mamec, ccirk, bac ad tɛebdeḍ amrabeḍ, ad teggeḍ ijj n ccirk. Mac twarid aqc, mac tuɣa rebni. السلام عليكم. Aqc, amrabeḍ yewqeɛ di ttexrib, yewqeɛ di lxarab, tuɣa iwdan ttasen-d ṣṣadaqa, d winat. Aqc lxarab umi yewqeɛ, tuɣa iwdan ttasen-d ttẓuran, teggen-d amec, teggen-d amcan xas teḥtafeḍ ddewla, bac ad tejj d ijj n tturat i lajyal i ɣaneɣ, i d-iggwan, bac ad ssnen mi tuɣa ttasen lwalidin-nneɣ, ḥennat-nneɣ, mi tuɣa ttasen, rxu i deg yewqeɛ di ttexrib. Bac ad tewqeɛ lɛumla, bac ad tewqeɛ ssiyaḥa, ad asen iwdan ad ẓan, li'anna amrabeḍ-a tuɣa teggen-d iwdan ddwa, teggen-d ṣṣadaqa, ttawin-d acran, ttawin-d iyaziḍen ɣer-sen da, ttmunen-d iwdan zi ɛam ɣer ɛam, din iwdan ttasen-d kul nhar, fehmet? Walihada, netmenna neccin zeg iwdan ad munen, ad ɛedren i imrabeḍen-a, lawliya ṣṣaliḥin-a, maḥend ad yiri d ijj n tturat i yiwdan, bac xas ɛeqlen iwdan di ttarix, iɣaneɣ ttarix n listiɛmar, tura ẓay ttexrib dayati, li'anna tuɣa imezwar, tuɣa iwdan tehtemmen zi deggan lawliya ṣṣaliḥin, tuɣa tehtemmen zi deggan tturat, tuɣa tehtemmen. Walihada rxu mac twaram rxu, ẓam dayati, kulci yehdem, kulci ixarreb. Walihada, gwa am tessecn ttabut n Sidi Ḥmed Belwiz, ma tuɣa ttabut n Sidi Ḥmed Belwiz. Dqiqa, sejdi jni, jni txelli ɣir aqal. Txaḍ kulci. Muhim. Muhim, kif xcwa fus, tafus. Ksiyaj tiri. Taɣza min dis ɛada, min dis lxuf di rxal. Wa. Min yeɛti lun. Qed nشقال. هاك سفوس نش. Isqelli. Swa isqelli, cuf. Aqc, qqan ɛaddi, bac qqan i umrabeḍ-a? Sidi Ḥmed Belwiz. Sidi Ḥmed Belwiz, i s-qqan i cica di lminṭaqa. Aqa ma tuɣa tɣiman iwdan, ma tuɣa stadafen, ma tuɣa teggen sdaqit, ma s-qqan. Lbinayat-nnes aqqum ṣṣwar-nnes marra yetɛerreḍ, yetsemma, wala wi t-ɣas ɣa iggen ttṛmim, wala wi t-ɣa iɛedren, la wizarat ttaqafa, la wizarat ddaxiliya, la lqiyada, la ljamaɛa, la ljemɛiyat, la lmendubiyat n lwizara n ttaqafa, ولا هم يحزنون. Yeɛni, nebda neqqar-awem بأنه din ijj n programme, برنامج مسح جميع المآثر التاريخية di lminṭaqa. Amcan-a tuɣa d ttabut n Sidi Ḥmed Belwiz. Ula d wani titɛerreḍ i win? Ucar zzis, win s-qqaren lkenz-nni, mac s-qqaren-nni. Rxu tɣiman da yebda, sini kemma yessetnaṛ Remḍan dinni, tɣiman da niti. Walihada, xsa mac tura ttexrib i s-iwqɛen, linhiyar i s-iwqɛen. Walihada, neccin كجمعية جهوية لحماية البيئة والمال العام, da neqqar-asen i yiwdan, da i tuɣa ttasen yiwdan, teggen tteqdis i umrabeḍ-a, ttẓuran-t, dduran-as, tuɣa ttasen da, zeɛma i yeǧǧa, la ya ḥenni yeǧǧa, li'annahu d ccirk, neccin nettnaṣaḥ kenniw, wa tɛebbdem bu imrabeḍen, لأن نعبد الله الوحيد, i netɛebbed neccin. Yina zi lawliya ṣṣaliḥin, Illa zi lawliya ṣṣaliḥin, tuɣa teggen ddwa di ccwar. Ami ɣa yemmet, iwdan tuɣa iɛizz xasen, neddren teggen-as ttabu. Iqqimen zwaren. Iqqimen iwdan ttawin-d ṣṣdaqi, ttawin-d acran, ttawin-d, kul ɛam ttasen-d iwdan, ṭabɛan zi lxarij ttasen-d. ولهذا maca ttexrib-a i s-iweqɛen di linhiyar-a, lianna cwa ɣa yeɛjeb bu lḥal neccin, netmenna zi ssuluṭat, zi lmeɛniyin bil-amr, ad ggen ttermim i yemrabḍen-a, ad asen-ggen ttermim, lianna la ilaha illa Allah munkar, lianna deg-a i s-iweqɛen i yemrabḍen-a, ijjen lḥajet tɛeffant aṭas, ijjen lḥajet wa tiqebbel la d leɛqel la d winat, rxu tɣiman dayes, teffɣen dayes, deg-s leḥwayeǧ wa yeḥrin, inna la ilaha illa Allah munkar. Neccin ɣa iniɣ, wa zemmaɣ ad ssiɣiɣ ad ssawaleɣ, lianna wa d lmunkar wanakin. Aqc min dinna. Lianna wayenti d lmunkar. ولهذا neccin netta, zi gni ihtammen zi ttaqafa, zi gni ihtammen zi ssiyaḥa. Wa d amjan n ttabut i tuɣazen. Aqc kksen-t-id lixwan, aqum bac ad tẓar. Ẓar. Yeɛni programme marra jamiɛ lminṭaqa, marra lmaqarrat n lawliya Allah ṣṣaliḥin, mamec tsemman yiwdan marra, tɛerrḍen i nnebc min ṭaraf huwat lbeḥt ɛan lkunuz. Mana lkunuz i ɣa yafen deg unḍer? Ma acka ɛaḍim ṭṭbiɛa, yeɛni, tumned illa ɣa yafen lkunuz deg win? Nec, sqellil, mac twariɣ nec, cwa ssineɣ ca deg-a mac itewqiɛ, yeɛni, ya mufhem. Deg-a mac itewqiɛ, la ilaha illa Allah munkar, tsemma. Wayen tsemma ijjen karita, ijjen lbuhtan, bac itewqeɛ linhiyar d winat. Hada mac twaram dayenti. Ina qa d imeḍran, xza mac twaram dayenti. Aqawen imeḍran. Xza wa ten-farḍen, wa ten-teggen. Ljamaɛa i ɣa ihtemmen zi deg-a, lianna ljamaɛa lli ki tehtemmen s deg-a imeḍran, deg-a mwi ɣasen din lfaṣel-nsen, i zi tehtemmen g imeḍran d winat. Waxxa ya menni, walu, aqc, mac twaram, xza mac twaram dayenti. Lianna ijjen lmunkar d ameqqran, ijjen ttexrib itewqiɛ d ameqqran. Mac twaram ṣṣwarat nhiyyan, arbiɛen, arbiɛ settif, dayes dayenti min ɣa yeggen, mani ɣa xebcen, mani ɣa ɛedren, lianna xza linhiyar iweqɛen deg winat, mac twaram dayenti, xzam dayem. Mac twaram dayenti. Ijjen hamajiya, mac twaram imeḍran. Sa, aw tsemma ttasen-d iwdan ḥeffan x lkunuz d winat, lianna wa d lmunkar d ameqqran waniti, wa yetɛjeb bu lḥal, wa yetɛjeb bu lḥal. Ixeṣṣ iwdan, ini ttaqafa, yetihtammen s ttaqafa d winat. Ixeṣṣ deg-a wa ytiri deg-a, wa ytiri qaɛ nihaiyan, deg-a xs wa ytiri, deg-a xs ad t-ɛedren lḥukuma, ad t-ɛedren ttaqafa. Amrabeḍ-a n Sidi Ḥmed Belwiz, i d-yusen di nnufud n Bni Cikar, lianna tuɣa rejdud-nneɣ, tuɣa tehtammen di lɛahd ljahiliya, tuɣa teggen ddwa waddaniti, ẓarren, tzwaren amrabeḍ, teggen-t, qas bac ad iggen fa ttawin-d ṣṣḥab rrayaḥ, ttawin-d inni ihercen ammu. ولهذا maca deg-nni qa d ccirk. ولهذا neccin netnaṣaḥ lixwan, ad ggen ttermim i yemrabḍen-a d winat-a, bac lixwan-nneɣ ad asen ad ẓaren ma tuɣa rejdud-nneɣ, ma tuɣa tettasen familya-nneɣ. Xza mecḥal d imeḍran i dayenti, xza mec igga umcan-a, yetɛerreḍ i ttexrib, d rrbiɛ d winat, lianna ljamaɛa d lmuntaxabin, walu, tsemma lḥukuma wa ɣa ihtemmen deg imeḍran ten-ifaḍ, ten-ig, tsemma walu, lkarita, tsemma walu, iwdan mmuten, tsemma manac ɣa iniɣ, la ilaha illa Allah, munkar, tsemma di deg-a. ولهذا neccin ntetta zi lḥukuma neɣ zi السيد العامل على عمالة إقليم الناظور, ad iwc ttaɛlimat-nnes lmuṭiɛa, lawamir-nnes lmuṭiɛa, i inni itehtammen zi deg-a n ttaqafa d winat, ad ɛedren manaya, bac ad qqimen iwdan ttasen tzwaren tturat-a, tzwaren deg-a, lianna tani tiri ijjen lkarita bac ad txebced x wenḍer x rmeyyet, ma yeɛna rmeyyet-nni, bac xas txebced ammu, tsemma ijjen ḥajet wa c-teɛjeb bu lḥal, wa zemma tsemma texzar di deg-nni, bac ad txebced anḍer. Mac ɣa tzeɛmed, tsemma txebced anḍer, xti ttexrib dayen, tsemma txebced imeḍran, ad txebced bac ad tisid lkunuz-nni, ad tisid waca n ḥajet-nni. Cu, la ilaha illa Allah, munkar, wa deg-a wa zemma ad as-texzad-nni, ad tegged ijjen lkarita, tsemma tani. Tuɣa iwdan zzman, tuɣa tehtammen s deg-a n ttaqafa d winat, tuɣa bckal, tuɣa iwdan. Aqa mamec twaram, xzar daynti. Mamec twaram a lixwan, xzar. Mamec twaram a lixwan. Ijj n lkarita, ijj n lkarita tameqqrant. Aqa-wen, ma tisin lkunuz. الحفر عن الكنوز في بني شيكار. Aqa-m, xzam daynti ttexrib, xzam daynti ttexrib, xzam daynti ttexrib, xzam, xzam, xzam. Amec tenḍeyyeɛ Remḍan, iwdan, lfasad, tsemma ijj n lḥajet, xzar, lewṣaya, ɣa lewṣaya, ɣa zzellija, bac ad texzar di zzellija, waha, lianna ɣas ijj n lmudda n ssana bac teḥtafeḍ xas, nhar-a bac tsemma ad ixarreb bnadem. Wa zeɛma acu nniɣ, mani ɣa iniɣ, la ilaha illa Allah, munkar. Aqa mamec twaram a aytma, twaram ttexrib i iggin, la ilaha illa Allah, munkar, inni ɣa iniɣ necc wa. Wa zeɛma ntcekkar-aken kenniw a aytma, tmenniɣ zzay-wen ad tgem abonné, ad tpartajim vidéo-ya, bac daiman ad ntawi ljadid, in ca Allah, daiman ɣaneɣ ljadid, wa in ca Allah mebrukum, in ca Allah نتمنى لكم السعادة والفرح، marra lmutabiɛin-nneɣ خارج الوطن، داخل الوطن.